pierwsza w nocy. Za 13 godzin rozpoczniemy kolejny rozdział naszej wspólnej historii. Już jako mąż i żona. Brzmi całkiem poważnie, dorosło, a przecież znasz dzieciaki. Chociaż może nie aż takie jak wtedy, gdy się poznaliśmy. Życie pisze niesamowite scenariusze. Kto by pomyślał, że będę żoną chłopca, w którym kochałam się w podstawówce? Jestem wdzięczna za to, że los postawił Cię na mojej drodze. Jesteś nie tylko miłością mojego życia, ale też najlepszym przyjacielem. A z kim iść przez życie, jak nie z najlepszym przyjacielem? Pokazałeś mi, co to znaczy kochać czystą i prawdziwą miłością, którą patrzysz na mnie każdego dnia. Chcę iść z Tobą za rękę przez resztę życia. I mimo, że ten dzień nie wygląda tak, jak planowaliśmy, a my wylaliśmy sporo łez, wierzę, że to już zawsze będzie najpiękniejszy dzień naszego życia. Bo dziś zwyciężyła miłość i nic innego się nie liczy. No, może jeszcze trochę wino. Love you 3000. Myszulku, chociaż może powinienem już napisać moja droga żona. Powiedzieliśmy sobie już to tysiące razy. Jesteśmy bratnimi duszami zawsze i do końca świata. Ta wiedza, że będziemy przy sobie już na zawsze, wzbudza we mnie niewiarygodne poczucie bezpieczeństwa. Doskonale wiem, że rozumiesz, jak bardzo Cię kocham, czasami jednak myślę, że nie ogarniasz tego, jak bardzo. Dałaś mi wszystko, co mogłem prosić i czego mogłem pragnąć. Twoje życie, Twoją miłość, Twoją siłę. Nigdy w życiu nie byłem pewniejszy jakiejkolwiek decyzji. Kiedy zadawałem Ci pytanie o to, czy zostaniesz moją żoną, byłem przekonany, że jesteś idealną kobietą dla mnie. Miesiące, dni, każdy moment, który zbliżał nas do tej chwili, był czymś niezwykłym i tylko przypominał mi, dlaczego zakochiwałem się w Tobie na samym początku. Jesteś przepiękną osobą w środku i na zewnątrz. Większość ludzi denerwuje się przed ślubem i nie ma co się dziwić, w końcu to decyzja na całe życie. Niemniej jednak jest to uczucie, którego mi nigdy nie przyjdzie doświadczyć. Pisząc do Ciebie ten list, nie czuję strachu o to, co przyniesie przyszłość, albo strachu, jak miałoby wyglądać moje życie bez Ciebie. Siedzę tutaj, kompletnie szczęśliwy i cieszę się, że moje życie potoczyło się właśnie w ten sposób. Jeśli mógłbym przeżyć je jeszcze tysiące razy, nie zmieniłbym zupełnie nic, bo wszystkie decyzje prowadziły mnie właśnie do tego momentu. Jesteś najlepszą i najwspanialszą rzeczą, która kiedykolwiek mi się przydarzyła. Ten krótki list niech przypomina Ci o tym, że będę przy Tobie zawsze, w dobrych i złych chwilach, w zdrowiu i chorobie. To przysięga mojej miłości i wierności do końca moich dni. Love you 3000. Na zawsze Twój Patryk.